Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia kɛ mal, ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyak, mɛ no̱ŋ yɛ ruac ɛmɛ. Tëëkɛ jɔm bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä dämandan, mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛn tekɛ mal. Banɛ jɔwdan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Jɔw lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn diaal tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ very important kä kɔn diaal. Okay. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 21 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Ɛ bä jɔmɛ bä jɛ ŋa̱r ko̱ bia jɛ liŋ, ɛ message dan bee kä jɛ, kä dämandan ni Turik Ji̱kɛny. Cɛ message mi di̱i̱t lo̱ŋ cɛ jɛ lat mi go̱o̱r ɣöö ɛn raan kä kɔn derɛ jɛ dhil liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ very important message, please, go̱o̱r ɛn ɣöö bi jɛ liŋ kɛɛliw. Ɛn canɛ jɔwdɛ, canɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛn dan latdɛ. Malɛ mi gɔaa yɛn ciɛ mari diaal, te ruac kɛ thok ruac kɛ ŋämɛ, nɛɛri yɛ gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n wi̱ni diaal ta̱ŋ, cia rɔ bar thi̱n kɛ riɛk ci tuɔɔk thɔɔran. Ɛn gatdun kä dämandun ni Turik Ji̱kany, ciötdä la mat jɛ thi̱n kɛ ɣöö tëëkɛ video ni la ka share kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni dɔ̱ŋ ci ciötdan ca wi̱i̱ a jɔɔcɛ. Jɛn la nhɔakä jɛ ba mat thi̱n. Ruacɛ go̱o̱rä dee lat yɛ, walɛ, ruac riɛk ci kɔn jek ro̱o̱l an thɔŋ ni kä South Sudan. Kä ruac ɛmɛ bɛ wä kä yɛn ciɛ mani kɔ diaal ɛ cieŋ ni kɛmni. Whether kɛmɛ te kä Ethiopia, Uganda, Kenya, kiɛ Sudan, kɛ ɣöö Sudan cäŋ ni mɛ dak ŋuɔt tëk te kɔn thi̱n. Kɛ yɛn ciɛ mani kɔ diaal ɛ te kä Egypt, kɛ wi̱i̱ raar ti, ɛn mɛ go̱o̱rä, dee cɛɛt kä yɛ walɛ. Kɛ tɛ lat kɛ kɔn kiɛ tɛ kualɛ lɛl ɣöö dhɔran bɛ dak kiɛ bi South Sudan bɛ dak. Kä Nuääri tekɛ tet mi di̱i̱t thi̱n ɛn ɛmɛ ɣöö ba kɔn use kɛ kɛk kä dɔ̱ŋ ca kɛkdan ca yar. Kɛk nɛy ni di cual i̱ Nuääri cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ mɛ wi̱i̱ raar te nɛy thi̱n ci nɛy ɛ ŋa̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ te technology cɛ cɛ rikɛ ta̱yɛ dan mëë dan cäŋ cɛ lat kɛ kɔn jɔɔr kiɛ yat kɛ kɛkdan cɛ dee ŋal cop roli ti ciɛ roli ti kɛ ɣöö thilɛ technology. But ɛn te wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ te technology thiak ɛlɔ̱ŋ ɣöö raan dee kɛkdɛ dee yɛ yar kɛ dup ti muɔ̱ɔ̱n. Kɛkdan cɛ jiääk. Kä ciɛ kɔn nɛy ti kula civilian ni. Jak kɛkdan bɛ jiääk ɔ kä kua̱r kɔn ti di̱t te ca puɔ̱t ri̱cnikiɛn. Thii ci kɛn ŋiɛthdiɛn ci kɛn kula nɛn ɣöö ɛ tool mi gɔaa ɣöö raan bi ŋiɛth ɣöö bi use. Kɛ waŋ lɔaac kiɛ buɔ̱m lɔaac ɛ te kɔn ɣöö ci wurɛ dee puɔ̱t kɛ ko̱r. Kɛ kɔn use kɔn ko̱r ɛlɔ̱ŋ ni wal mɛn tämɛ. Ɛ ŋiɛth ɛ la lat ɛ kɔn ɛ wuni ɛ jɛn lɛt kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Anything lat kɛ jɛ kɛ ŋiɛth. Cɛ rit mɛ ni ɛ Kuoth mɛ cakɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cakɔ jɛ kɛ ŋiɛth. Bɛ ti diaal ti bɛ kɛ lat. Ruac ɛ go̱o̱rä dee lat yɛ. Kɛm ni diaal ɛ ca lat ɛn tämɛ. Te kul kɔn lɛ cieŋ rɛydiɛn kɔn nɛy ti cual ɛ Nuääri kiɛ do̱r ɛ cual ɛ South Sudan. Kɛ ti lat kɛ tit. Lat kɛ kɛ tit ɣöö yɔɔ ni cia ko̱r tɛr bia rɔ bar. Ba nɛy te thieek kɛ kɔn ba kɔ jiök yɛn a lɛlɛ kɛm guamɛ bakɛ ben kɛ resource ni kɔ bakɛ yio̱k thiec kä liŋ li̱th ba yɛ moc kɛ tha̱a̱ŋ yio̱o̱ni. Ciɛ wec cuali Uganda kɛ Ethiopia kɛ Kenya kukɛ benefit ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö banɛ thil wec. Kɛ ɣöö kɛm ni dee canɛ rɔ bar thi̱n ɛ tëëkɛ yio̱w ti jiäk kɛn ɛ kɛn ji̱ wec. Yio̱w kɔn a cum ni kɛn te nikiɛn. Mɛ ta̱a̱ yin kɛ li̱w la cupɛ te nikiɛn bi kɛn ɛ kulɛ ɣä dɛɛk kä kɔn according kä size ɛ tekɛ kɛ family du. Kä Nuääri ca kɛ jek ɛ jɛn do̱r ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan. Mi ci war ɛ dɔny bɛ kɛc bɛ nyiëëk ji̱. Ɛn tämɛ la dɔny kɛ waran bi kɔn kɛc banɛ nyiëëny banɛ ko̱r tɛr. Ɛ cäŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bä mat kɛ kɔn kɛ jɛ. So ɛn tämɛ kuɛ liŋ li̱t benefit. Kä kiɛ ji̱ nɛy dee thiee kɔn kɛ kɛ kuɛ kɛ benefit ɛn ɣöö bi dhɔran bɛ dak. Kä bi kɔn ɛ riŋ kä kɛmni. Nɛmɛ ca lɛl ɛ business mi di̱i̱t mi lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ wec cual South Sudan. Kɛ ɣöö kua̱r South Sudan ci kɛn wi̱cdiɛn car kɛ ciɛ manikiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ future riɛn. Mɛ ji̱ East Africa ci kɛn ɛ jek ɛ jɛn business ɛ di̱i̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ba refugee camp ni ba ka lɛpkɛ. Canɛ kɛ wä jakä nyieeny kɛn kärɔɔdiɛn yɔ bi ciɛ manikiɛn bikɛ rɔ bar banɛ kɛ bi lep kɛmni wi̱i̱ni kɔn banɛ kulɛ benefit. Kɛ wec a leny na kɛ kuak kɛ tik ŋuan ɛ South Sudan. But kua̱r kɔn kɛ ni di ya puɔt bɔ. Cikɛ ca puɔt ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ ci kɛn cär ci kɛn thil ŋiɛth. Nɛy ti tekɛ ŋiɛth ɛn te ɛ kɛn kul kɛn kɛ lɛ cɛŋ ɛ jiɛk ɔ. Ci kɛn kɛ jakä bikɛ wec rialikä ca tɔw ni kɛ tha̱a̱ŋdiɛn jakä yɛn tha̱a̱ŋdiɛn ca kɛ näk. Ciɛ mi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti te ŋiɛth ɛlɔ̱ŋ ti ca näk kä South Sudan. Ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö gua̱a̱ wä kɔn thi̱n ɛ banɛ ca ran banɛ jɛ rialikä kɔn do̱r cual i̱ Nuäär. Tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Uganda last week. Kɛ ko̱r ɛmɔ ca lath wi̱i̱ Nuääri in tämɛ. Kä mi cual i̱ Kiryandongo District kä Biyali Town. Bia ŋa pɛlɛ kä mi ya dui̱r kɛ Uganda kan mɔ thi̱n. Lo̱kä kuääriɛn adan kan mɔ cop thi̱n. So ɛn ruac ɛmɔ tämɛ jɛn ca lath ni ɛ media kɛɛliw. Ɣöö tëëkɛ Nuääri ti ci na näk kä Uganda camp bɔkɛ ti pay ben. Nɛmɛn tämɛ ca kɛk mi jiɛɛk mi a nyɔk a lath wi̱i̱dan. Nɛmɔ nɛy tɛ bɛ benefit ni Uganda ni kɛ ɣöö ba kuak ba kɔ thiec kɛ ciötdan ɣöö tëë nɛy tɛ näk na gua̱a̱mɛ go̱o̱r kɛ nɛmɛ nɛnɛ. Bikɛ tik ci ŋuak wi̱i̱ a cup bä kɔn. Ciɛ mi yiaŋ ŋa̱c ɛn tämɛ ɣöö cia käp bä kɛ ɣöö ruëë ciɛn ɛn dee yɛ thɛl ciɛ ta̱a̱ ɛ da̱ŋ. Ɛn laŋä yɛ yɛn ciɛ manikɔ. Gua̱a̱ wä kɔn thi̱n ɛn tämɛ go̱o̱ri jɛ ŋiɛth ɛmɛ ɛ jɛn banɛ la̱th ni jɛ nhiam ala number one. Ciɛ dual ɛ ɣöö ji̱n bi ŋiɛth i̱ biël ɛ use cäŋ ca war dɔny cäŋ ya i̱ ŋuɔ̱ɔ̱r rɛy. Ciɛ dual. Kɛ ɣöö nyuak kɛ kɔn tämɛ dor i̱ ŋuan nyuak kɛn kɔn kä yar kɛ ciötdan. Mi ti kä Uganda lɔcdu päl yɛ piny cäŋ cäŋ kɛ ji̱ jiäk cäŋ ŋi̱i̱c jɛ ca ciɛ man kɔn näk. Ɛ kɛn kua̱rkiɛn Uganda wec kɛl mi ci kɔn dee gɔ̱r banɛ rual ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö kuäär Uganda cä kɔn nhɔk lo̱k kɔn. Ni mi i̱ ko̱r Nathir tuɔɔk nɛ gatdɛ tëëdi. Cia nɛn ni kä Twitter la latdɛ ni kɔn ni ciaŋ Nuääri ti̱ti̱ kɛ nɛy ti jiäk bikɛ ɣä pal mi ci kɛn ko̱r päl. So ciɛ wec mi dee kɔn go̱r ɣöö banɛ te kɛ riɛk kɛ kɛ. Cak wä nɛn kä Ethiopia mɛ buɔ̱nyɛ mɛ gua̱n thiekä dan kɛ run ti ŋuan but kä guic ɛn te kɛ lat jɔɔr lat kɔn jɔɔr buɔ̱ny thilɛ mi luäk kɔn kɛ jɛ. Thilɛ mi dee kɔn ŋa luäk kɛ jɛ. Kinyɛ ca dee lat kɛ kinyɛ kɛn kɔn mi maarä kɛ. So lɔcdan canɛ ɛ kap piny. Ko̱r canɛ jɛ lɛl ala ɛ mi yɔɔ bɛ tekɛ gua̱a̱dɛ canɛ jɛ tɔw. Ko̱r bä di yɛ tɛr bä. La tɛr kɛ jɛ kɛ piny. Liŋ li̱n dee näk ɛ na kɛ ŋiɛth. Kä tɛr ɛ ko̱r bä. But ko̱r la ja lɛl kɛ amäth. Bi moc kɛ dup kɛ ca̱a̱p inɔ inɔ. Tämɛ ji̱n gua̱n cuŋä mi ci kulɛ wä waki. Ba i̱ bɛ nyuak ɛ ji̱ ram mi jiɛk kɛ ji̱n la nhɔk ni ko̱r. Ji̱n tiek dan ɛn tämɛ ɣöö mi kɔn kulɛ wak kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dan i̱ yɔ. Ba nyuak ni kɔn ciɛ mɛ nyuak kɛ kɔn ɛn tämɛ dor diaal. Ɛ ɣöö ya kɛk dan ca yar. Cä tuɔɔk ni kɛ kua̱r ɛ tɔ̱. Kua̱r kɔn te gaat kɔn ya kɔn dap kɛ ca dap dhɔran kiɛ ya dap kɛ riɛm ɛmɛ. Cikɛ kɔn pal pɛn kɛ ɣöö cikɛ rɔ jakä pua̱tkɛ. Ɛn ruac ɛmɛ jɛn go̱o̱r dee lat yɛ ɣöö refugee camp ni diaal ya lɛl ɛn tämɛ ɛ business. Ɛ business ku yɔ bi wi̱i̱ te thiee kɔn bikɛ kulɛ benefit kɛ riɛk kɛ tɛk kɔn dhɔran. Kä lɛl kɛ ni jɛ tit. Kä ca ŋa̱c ɛ ɣöö do̱r i̱ cual i̱ Nuäärɛ do̱r kɛl mi ba use ɛ gua̱a̱ kɛn. Kɛ ɣöö bi kɛn ko̱r ɛ tɛɛr ba refugee camp ni ba kɔ lɛp. Ɛ ɣöö banɛ loc ɛ riɛk ɛmɛ ci kɔn jek. Go̱rɛ päl luaac piny ɛ ɣöö banɛ lɔcdan pal piny ni ɛ ro̱l ɛ kawa̱i̱ nɛmɛ ciaŋ kɛ nɛy jiäk. But irun mëë liŋ li̱th ɔ nɛn ro̱l an ɛ dan cɛn liŋ li̱th ɛ wä pat kiɛ dee wä jiök i̱ ci ɛ kɔn cɛn ɛ jiäk ci ɛ jɛn. Cɛn kɔn jiäk bä mɛ jalam ni ciɛ yɛn ni dee bä ro̱l jalam ni ca yɛ cɛn jiäk. But ci rɔ bi jiɛc ɣöö bi nyieny kɛ ram mi dɔ̱diɛn dhɔn nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ca cuŋni bi ŋal nɛn. Jal bä kuayɛ kap cuɔ̱ŋ mi tëë mi wi̱i̱ go̱o̱rɛ wä lɛlɛ mäk luny rɛy wec, especially ni Uganda mɔ. Mɛ Kenya, mɛ ni Ethiopia tɔ kɔn thin. Ca Egypt dee lat kɛ ɣöö cieŋ kɛn kɔn jiäkni wän. So ɛn ɛ jɛn go̱o̱r dee cum i̱ yɛn ciɛ manä kɛ ɣöö wuni kɛkdan cɛ jiääk ko̱r ɛ päl luaac piny. Kä banɛ ŋiɛth dhan ɛmɛ banɛ jɛ use. Ci kɔn bi use ni ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Bia te mal kä bi Kuoth bɛ yɛ gaŋ gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n. Gɔaa, te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan canɛ liŋ kä dämandan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ kɔn nyuɔ̱th tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ thuɔ̱kdɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn ɛ kɔn ɛ cɔal ɛ Nuäärɛ. You know, cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mi ci message mi ca jɛ nöŋ la jɛ a go̱r nɔ ba jɛ liŋ ɛn ɛ diaal. Nyuakɛ jɛ ni ti kɔ̱kiɛn, ɛ jɛ jek kɛn ɛ diaal kɔn tin dɔ̱ŋ kɛn ruac ɛmɛ kɛn jek. Ŋäc kɔn la thuɔ̱k ɛn ɣöö cuɔ̱cdan kɛ kɔn bi ka̱p cuɔ̱ŋɔni. Ɛn bia tekɛ mal ban jek mi dɔ̱diɛn. Bye bye.